Wiki mwanjwa umurigereria ritukeriga ria Jumaine chitariki 14 cy'umutinyo mutangane bo mwaka bw'ekirubere na 2025 na aya na mangana mayego sekyonga chinsebere emagoroba ya lero ichiga kitwa kwareganiria mange kigima kurwa chinsemo ime na isiko ya gusi je ni gongoro ku Haroni Ototo nyangiri kurwa nsemo yimanyirio niga kurwisa na makoli korinde litangana kigima egati yali na kwareganirie asekyonga chinsebere emagoroba ya lero umujumbe w'ebunge ya South Mugirango oyibo igore omochiefu wepwase bunge nene kobolia muwasiri Chasti Muturi kwetigia embere moli molioka. You either shape up or do what? You don't want to work in the government, please exit. You can't be in government and continue blackmailing the president. Tutakutoa. Omwamusiye wewodi ya Magwagwa Mosike Obed Mose kobolia ebina byonsi bibwatarantie bunge ye county ya Nyamira kurusi wabosio bwebigambiro. Nyamira nene kubwabel, Nyamira nene kubwodewesi, Nyamira nene kubwokero, Nyamira nene kubwanyalibo, Nyamira nene kubaba MC Vons. Na abasae niko bagendete kuboliwa kwegera chikosi cha maboko gosicho bubundi elio gwekonya asobogima bolibosio. Be eradicated within our society. Skills are very important. Like now, if you just look in your own home, kila mtu anakalia sofa set. How much do you buy that sofa set? Kitengeneza moja. Wiyakima umwanchomo ligerali ekyonga chinsebere magoroba ya lero ni gotoko chaka ya masemo korwa ase bunge ya South Mugirango aseli tukuli ya lero omujumbe bwebunge yu oyunande boigore omochiefu webunge nene omosike Silvanus Osoro anyarakaba gakobolia omowaziri bobokoleri omosike Chasti Muturi wetiga emirimo mwalioka gose anyakaba gakorusi wa BC wetrase omorobele impeachment chingakie bunge rachikweranira ebikaro byaye ase obwangoiga omosike Osoro nigali gokwana yu ase Kenya Marambe asanyara kabagako bwatuka chicheki chechiringi chi milioni 40 gochase chikuru ase aborki wabali bagosomera inse iyo murobulioye omanyikademna Osoro kya club boigo musiko Osoro niganyaka bakwene kya buna nigo agendete kwikirania magendero imeye bunge yuo kubwatakana huna abalierete chira abamenyi bebunge yuo na boiko basaba gotwara oboremereria aliyo kuganya amagendero kubikira no nyankorwase serikali enene roboti oruo munarogocha asembel mujumbe bwebunge ya South Mugirango musikizirwa na Osoro nigagendete niganga yaye yogosira amasomo imeye bunge yuo wetira somo robolioye Osoro kya club letukolia lero nigo musiko Osoro airali bagalia bene kubwatoka shiringi chi milioni 40 wechiase abarkuwa abalia bagosoma asukuru ime ya Kenya kurwase ebunge yuo ya South Mugirango. Watu wamekuwa drawn from different wards. 1.36 million shillings ya school fees. Egati chisukuru chiri chianyora ekerengo kigoromono ase murobelio yo ne skuru ya bamura ya Kise School ire ya bamura ya Kanotunga na boigo ya baisike ya Kerry Girls egati ye chinde chinyinge aborokia abanebe chisukuru echo nigo bago kerege tambokerekyo ase bamotogia omosike Osoro ase getambokerekyo ngiyo kugendera kurwa ogosira gochia ase aborokiwa eliweyemo ne chimi isano na isato abo bataganirie kwa kana kende gyonsi ase amasomo abo. Mheshimiwa, thank you so much for what you are doing. Mimi natoka Kitutu Masaba constituency and I'm envying your constituency because I've never seen such a gesture. You lead and let others follow. Number two, wazazi wetu una bahati sana. Yani to get somebody anakulipia karo ya mtoto wako yote. You have to pray for such a person, for such a leader, and you have no other. We have a solo care of 27 students. We already brought 10 to thank you most sincerely that you are a game changer of these students. We will receive the highest. This is the highest scholarship that I have ever received as a principal of Kise School, 1.3 million. Omosike Osoro boigo nigaira libagelio na kobolia abamenyi bebunge yo ya South Mugirango koba abaremereri ase alia eira yogo chikogendera gosira amasomo kubeka estima ase binyoro gwetani 52 na boigo kwendeke bunango nyora bale amoyo yeligo lidense egrara nyalko bagagosoka kurwa ase serikali. Pesa za barabara tumeikwamua.
Contractors wamelipwa this week. All contractors wa barabara za lami wanarudi on site. Zile barabara zetu. Mbolea ya hii mwaka ya kupanda mtaanza kuichukua kutoka kwa hii ofisi vile tulisema the other time na etago kuanzia next week. 17 vile tezesi mangche koigura toko noresti leyo. Torage. Koko takobeka street light ngera kobeka kole tamwe yane. Kochakera koru kamagambo. Waketa wakana mono. Next month tunataka kuwalipia medical scheme ya SHA. Unaingia hapo, sisi tunakulipia. Wewe unaenda hospitali unatibiwa, unaongoja maisha yako. Omoske osoroboigo nigairali bagelio kobolia bakenya kwa serikali yo muraibwense omoske William Ruto libaga nakoba abalemereria elibanyale koba bakwenyorera amagendero. Between a promise and delivery, between a promise and what? There is a what? Waiting period. Ukiahidiwa kitu, jua kuna waiting period. Wacha kutaka vitu zifanyike immediately. Kubatikana amone gitambukiro kyo wasiri bobokoleri omoske Justin Muturi komochia serikali nigo moske osoro amaboli omoske Muturi wetia emirimo limo lyoka gose bamurusi abisi chingaki ebunge iraranire ebikaro byaye asokota yabuna ta komochia serikali elie ase ale oyo mobobo bwatani be serikali yo. Juzi niliona waziri fulani akiita press akicastigate president, akicastigate security agencies. The level of pretense that we have in this government, in this country, iko juu sana. Wewe ni cabinet secretary, unaketi kwa cabinet, unaketi na rais kila siku, unaongea na polisi kila siku, unaita press kulia juu ya polisi. You either shape up or do what? You don't want to work in the government, please exit. You can't be in government and continue blackmailing the president. Tutakutoa. Na tukirana gwika ase ebunge ya Nyamira omwancho murigererie nigo omujumbe bwe bunge ya Magwagwa mo MC bwe ward ya Magwagwa Abere Mose nigo airusananirie korwa ase ekina kelikebekire bosio bwe bunge yo ya Nyamira kobwatikana amo nokurwanira gwekergo kyo murai bwa bange ime ye bunge yo kolengana nomusike Abere Mose nigagotabna ebunge ya Nyamira gose county ya Nyamira nigerene ko bonde bwensi na igonere buya ababwatani bonsi ibe county ya Nyamira kubeka chitobo chiaba nsemo na gusanga birengereryo ase okugendera we county eyo ya Nyamira Moligito Vatgad Gisemba nigatwalena lyo roboti lokobwatia Omo MCA oyo we wadi ya Magwagwa imeye bunge ya North Mugirango omoske Abel Mose oyo konya obwate ekina sekigambiro ekyo are kwamereria okuruswa kwaye buna omurai bwa barabange ase bunge ya Nyamira nigobono atebire airusananirie bene kurwase ekina ekyo rero igase assembly yaito tarehe 14 rero assembly ya Nyamira twatakire ngatigo marembo chiche yentota ngebina ile kotini bono togota ne bina skilo montaru sibina byayo igo rero igana tebere na aseki skirki appeal. I'm not part to it. I've withdrawn my name from there na ndengo sabanga as the party yaito ya UPA tobwaterane amano mugavano ito naba skebos ya assembly tore tomorembe asomwa koyomonia kokwana korase amagacha manene ye bunge ya Nyamira nigo omo MCA oyo atebire umwaka oyo ebirogo tibiko bakonya asokoreta amagenderero ase omunyamira korende ekibaganitie mbarabo kubwatirana na gutwara omorembe eryo kubaikiraniria abanyamira amagenderero kisegi kire Nyamira kibakonya omunyamira ntwake irikura yo kurwana ndise egento kiroronga omorembe twasabire executive bono echakigo kolegasi na assembly enditosuke mutu intori banne gwitanya banaicha batokora Nyamira nene kubwabel Nyamira nene kubwodewesi Nyamira nene kubwokero Nyamira nene kubwanyalibo ebikwe nene kubaba MC Vons boigo batebire Nyamira nigo ibwate ebunge eyemo na tugusaba ngentekemo aba MCA bali bonsi bali support into assembly Nyamira MCP report tuchake gasiamo ile tunyari gusuka onye kende kiroro
tiga tuicarase muri abantu bachorie torokia masikenya sa abantu sokora tunyare gukwanirana tunyare kuigwanana ende tunyare gusukana moto Kurwase ensemo yaye omo MCA o township Duke Masira nigo amochire omugabana omoske Amos Nyaribo ase okogenderera wesoanani no burai bwebunge ya Nyamira eki bamuganirie yatanane na mangana ya assembly nanda sama skania lino honta kitikiro muntu oyo na intu ochore tuna barai anjira nenge kara barai bago chorete bako bwatukire ancha na yora rawo one karonko rona nande no moskeo is exercise the governor takite kweso yo subo kambe kwitu bya assembly ngangoro kero tayo nganto konyora morembe akorota ko butete Dr. Mbati asubwate chinguru kikatiba nobody asked you Mbati bono ko gasereti mwana ndara asirire siko antu chikonya konyora bokumbuko mwikika tayo kubori abane nyigwete ngo design bagasaine meaning ano burayi bwawo kwabero bokongu so naitira boto takete kubori ngamuni assembly otato chorera bono mu speaker inkyo moske is excellence takete bwe chandera bweso yi asige ntuketa kubirongete hingo reporter ya Gatembe Kurwase county ya Nyamira Jeffat Gadi Gisemba Tukirana goika ase county ya Kisii mwanjwa omurigereri nigo abasae bagenda kosamigwa kubwa mono igoro yeganga yokwemukia chikosi cyobundi amono bujaburaroro kubwatakana na mono buna abasae abange nigo bagenda kochengera amatemu a KCSE ayo nyarako baga gosoka eikiyaita asabange banyaka baga kolibuya gagukwana na Gatembe omoteneri bwesukuru yobundi ya Nyaure aserieta auka mugambi diganyarako baga koboli abasae na kobayana kelebuna baise koira chikosi cyobundi nigo baranyaka bagwe konya asoboga bwabo bole bosio muri kito diponi asanya na mange Chingaki serikali ya Kenya kwanza agenderete kuikirania omurobulio bwokonyora chikosi cyobundi ase chipolitechnic nyeji TVET nigo bono abiboli bagenderete kuboligwa kwena libaga gucha sabana babo libanyare kwenyorera chikosi chiga cha magoko chibakonye amatukankyo. Thing about skill based education is that a skill will be able to feed you hata ukiwa na another career. Like I always say, Professor Githu Muigai was the Attorney General of this country, but he likes saying one of the skills that he acquired when he was young from after finishing high school was tailoring and dressmaking. He's a tailor and a dressmaker plus a lawyer. Asomurobelio OKCB Foundation bakubwaterana ne county government ya Kisii insi yo mugabana Paul Simbarati nigabaro kigwa gwetani libweyemo bagenderete kwenyorera libagarikija asogoswa chiskuru cyobundi ao nomo ko monene asengenjo ya KCB Foundation ya lenga ndu bali club successful kwanda uchi university tigatonyora kabaga ito ndo sase kosi tigacha maboko cyangwa togo cyo kwekonya ugo tanyora grade yo kogende university tariororo omwerio bubugima nigo abarokigwa bange bagenderete kurwanirira magimabo asokonyora amaigero yechikosi cyobundi. Kama mimi Hesbon, wakati nilikuwa high school nilikuwa nataka kuwa daktari, but sasa wakati niliingia hapa nikakuja kusoma for plumbing. Nilifanya course ya master under building and construction. Nikiwa high school kwa natamani kuwa engineer, so succeed. Nikaona badala ya kukaa nje acha nikuja hapa nitafute course ya building. Pia nikiwa high school nilikuwa natamani kwenda university lakini si succeed. Sasa nikaona baada ya kukaa nje niende nitafute kitu ya kufanya kama hii ya electrical. Ogo ikirana nogo kina wense go ikakubwaterane no konyora amaigelio yechikosi cyobundi. Echo kiranyare kogera ense sukebosyo. The country wants to get the Vision 2030. One of the impending things that can stop Vision 2030, we can build the factories, but if we don't have the people working in those factories, korengana na barokigwa bweni go bakwereranga gasitejo irenge tumwana munyaruka gosomwa no mumura kitenyeneza ndio wasichana hii kosi ya masonary si wanaume peke yake, pia wasichana wanaweza fanya na ni kosi nzuri, kuna pesa. Nonyana bo abantu nigo baboligwe ko rusie birengererie bibe inga bali bagenderete kogenda se skuru cyobubundia tibali bangencho ase ekenyoro. The biggest challenge in stigmatization and people coming to vocational training centers are failures. But that is a very bad ideology that should be eradicated within our society. Skills are very important. Like now, if you just look in your own home, kila mtu ana career sofa set. How much do you buy that sofa set?
ukitengeneza moja uuze, the cost to sell that one is enough salary ya mtu ameketi kwa ofisi for whole month. Na boigo tutigarite ase county ya Kisii kwa mono chinsemo chie bunge ya Gitutu Chache North ase omochio omarani nigori tukoria lero abamenyi ebe bunge ya Gitutu Chache North banyaka bagwesokia asto bunge kigima konyaraka bakwirania na gosangereria chie form je chipasari elio kwenekia abuna omwaka ekero chake omwaka bwechisemi nigo ababwatani gose aborkiwa baguchikonyora chinchira au achogosirwa gwetera ase omo live gwetera ase omojumbe we bunge yo omoske Javet Nyakundi Unencheremo yokoineke buna aborokiwa babo bategere ase skuru ase tamwentangani yo mwaka bwechiri bubere na 2025 mubaro manene wa Bible kurase bunge ya Gitutu Chache North me county ya Kisii nigosangirikana haso chinsemo au haso murubulyo bogosangiriria chifom chichibasari elio koineke buna aborokiwa babo basirweke masomo Inse yoburai bumubunge wensemiga omusiki Jafeth Nyakundi Ukwana chinga kecho mwenyekerogo wekegancha ke NDCDF Simon Mbaka nigatebona umuroberiga nigochakire hasa matuko hatano na limo alibosyo nego kugania nkororo kwa borokigwa bonse na bayiboli kweneke buna banyorire chifomwe chiga lero iga ego twaronchirio kwana na go chifom chepasari esa bayiboli bonse abana bonse bagitutu Chache North inchengo basabanga abayiboli bonse PS babeta ojagera day schools boarding schools colleges baka universities baje bo form bajoreria abana bone round yeye day scholars na buto taite kusingatia mono to make sure abana ba day schools bonse bairu chipasari esa kulinsa ali no bokonguboro bonene asise mwende omo manager we bongega ya Gitutu Chache North achinga kiasanga nigetaseni kiagetembe oenekeria abamenyi bensemiga buna keroyo mo oyo ichuria na chikonyore basari unencheremo yokoeneke buna bagendere goikireria abamenyi bensemiga chira eche mubunge wensemiga balirete chinga kialinge koliye keroge kyo onde bwensi oire form oichori ngo ba promisinga omweshimiwa wandare kubabetera chibese chiende chisukuru abana baito basome igetambo kireke boigo nigo kiago kya abamenyi kurwase bunge igam nabakwandira gosemere kwabo inse yoborayi bwabono angwa kero muchumba itonga mbiyo mono asengenjo yo gotokonya chipasari echi igara abayiboli ntobwato bolema tonyore chibese chitosire ande ngotambiyo mono sabantu baye bobisi ndoche ngalero machoko nora batokoreire gasi engiya kero monta at least inkonyora bare chifomu echiga. I'm saying thanks a lot sengenjo watokoreira yara maye kyara ndoche maiga bangina bana no bari bakuimuki chifomu ande twairwe senjerere ngiya ande I wish next time na one from 1 year tayo next time ngende kemente wetani gaiga na tuko na furaha ya kusema ya kwamba hii kazi yanatufanyia iendelee. Pia tunataka wale watoto wenye wako kwa shule nao wasome kwa bidii kwa sababu mheshimiwa amesha wakumbuka. Na naona hii mheshimiwa yetu anaendelea tu kutufanyia maendeleo mazuri. Pia anakumbuka hii eneo yake kwa vile amekumbuka wanafunzi, amekumbuka pia na wasasi. Murobelio ngabuno igani kubego koleka sensemo ya gesieka. Chiabisi chikagancha kya NDCDF sensemo ya marani. Chiabisi chebunge asensemo ya Kegoi na sensemo ya Bubaracho imeye wodi ya Munyerero. Nkulipatere ketasani kia getembe kuruiga se kaunti ya Kisii litere ngoro ku Daniel Ontiri. Pia mono mulike ito Daniel Ontiri na roboti uru senchira yobo ikirano togere na wikase ebunge ya Gitutu Chache South kwa mono ase wodi ya Nyakoe nigo abamenyi bechinzamecho babwatunu mwichano maiga yogoika ase enyagitari ya ramu memocho bosongo na kolia gose na ko emurungania buna nigo banyora omubere obo gosarigete ese banyaka bakobolia sachinde no ena serikali ya county bwesokia na kwandike buna chinyagitari chia obo chia banyene ngwikiranchire obogania na ase obokoreri bwabo obogente kubwatuka guchia ase chinzamecho gose guchia ase abamenyi ko mono be county ya Kisii omwana omi
minto nyakundi akwete tukamuleta Ramuga tukamukachororo lakini yabe gento kyogo kumia akira tokocha rero tokanyakundi ominta makonda aso agatekerase twabere no goichana konena kara twalete to mubero ito nyakundi gaigase nyagitari ya Aram okabako kulisibu lakini turarose gukende gyonse bone tukumetinga management wa yare kulisibu mubero oyo kebwate meberende ichire baje kumubeka nze bona akubera magondoka tukumetie kare bago akata tukoyo mubere korua tuwanya no bosoku sare katu na makonde amakonda agende kobeye korua chimion mpaka umubere bwonse tuko moiranga gusengita gokora Mchabone na chakuyo umusani wanole iga mocheri musibati lakini kiabeira gekone nande nararo kumia kororo mwana musini ni okwete koruiranda yani agotonya nonye nabo umwanjwa umurigarari goro tiorwo nigo magayaye twanyorire oroboti gusenkwana kurwa soboteneri bwenyagitari eyo ya Ram asobanyare kwa bagututirare ekerengereri Kenya kabage kurwegwa amo ni amatebi ya nyagusira asobanyaka bagotamuna barabo nigo bakurwa obokoreri bwa bwikirano kurende namamocho arorekana amakeigo kuba mono ase okorigereria kwa bamenyi abo gose kwa amate ya nyagusira na igo nigo banyaka bagusabo kwabera ase andonsi alera nyako betoka nzachinde gakorekate kwa makumocho kurende ase na kwa bungolinga nigo amamocha arorekana gose nigo ababwa gose nigo amate ya nyagusira ya twara ekerengereri ekengao kerigetarenge ekene asamali dangoro Dennis Nyamboga Minga no mokorario Ram Hospital Gizi ase baro kwa na makonda arenge ne chipamba cyabegere cyendabu na chiba barigereria abande because abana bipigi barenge bagire munachia makonda arengororo so ndwera ni mobere ime abanyana bakisha makonda arengororo banjerana koiro muberobo no nyina ase bali batware confusion yoko kodena makonda arengororo ngo baboli na pole na sego kagero kobe ntubune nyagitari ndwanya wakora gasi yimbe kurukare enyagitari ya mochari ya Ram ya kolire gasi ngiya na ICV gete baka ngumbu none mbere kuruto bai nkoberere gaiga baka asomodinyo mogima for example ntubwato mongina waiga obeiroro emiaka kuru 2021 baka bona iga kuru moniangu ore gaiga tubwati makonde ore buya na moja macheki na mokonya mu birore buya so nyagitari yaito asomo muroro okora deni oguru Dennis au kuburiza bu mebere buya so econo vision yabe sinini so mbairo mu biro ore second gions kiabe Mwanjo murigere goikrabo no tokorera ekionga chinsa ibere ase enchira yobo ikiranu kurende gukomanya tu na mange to kwariganigo stogo chiko kwariganira gego ika ekionga chinsa inye obotuko bwa rero nabo igo asense meliende koni ko togochikomera na nombo nyagitari Dr. Kena Muse korwa se nyagitari ya World Fit tunyaga bato kurigereria ase gose okomenya buja kebo chenu nje nigongoro ku Haroni Ototo Nyaingiri korwa se zame manyeriro niga korwa Wilson Makoli na boy kuransa ya transmission nigo akoro kwa Afil Kalili na oyo na boy go korwa se amagaye kamera Lucas Mogaka na boy go Eriki Abuga igo toska uchare